Di hamuna kawan nami. Opung ike belum. Baru saya mandor tadi. Enggak, yang semalam itu. Iya, maksudku tadi baru saya mandor ketemu. Di jogomuna. Saya mandor pun ketemu. Ngomong. Iya. Tulangmuna si Esa Bunga. Jadi, ala adong do punguanta. Tong do hita nian punguan ni si Esa Bunga. Songon i nang punguan ni tulangmu. Alai, ala songon i ma kondisina. Ulang di Jakarta, hita di Bandung. Ala songon i, sisada tangiang, sisada ulaon do hami nuaeng di panjouonmuna, di gokhonmuna, apalagi di panjouon. Tung hami pe nuaeng na mewakili tulangmuna suang songon i nang si Esa Bunga, las ma roha ni ibana dohot ibuna. Jadi, tu hamuna amangboru nami, amangboru nami. On do na tapangido, dan on do ra mungkin di saleleng on, lulung di roha, boru. Jadi, alai nunga dipatulus Amanta Debata di bagasan sadari on, marlas ni roha hita. Nunga so hot dipahompu di bagasan sadari on, di mana tahu dari bagasan sadari on. Tangiang hita, anggiat ma jolma na marbisuk, jolma na so boi ajar di jolonta, tarlobi ma nang di jolo ni Tuhanta. Jadi, hata ni natuatua na mandokkon, andor halumpang ma inna togutogu ni lombu, togutogu ni lombu. Pengen ma hamu borungku na borungku, taon na dua. Satu na marbantu tu pahompu, satu na marnini, satu na marnono. Jadi, songon i di bere nami, songon i pahompu nami. Ra nangkiningan mulai sian, mulai hita. Sian bagas jolo ni Tuhanta. Ra godang sipaingot tu hamuna di na naeng mandalani ngolumuna di pahompu. Hami pe nuaeng dison ma tulangmuna dohot pahompumuna. I do ra sipaingot hami. Pangidoan nami, anggiat ma keluargamuna keluarga yang sakinah dan takut akan Tuhan. Jadi, songon i nang di hamu bere, pahompu nami. Hata ni natuatua mandokkon, arirang ma di ginjang, pangidoan ma di lomo. Badanmu ma na so sirang, tondimuna ma sigomgom. Pinantikhon hujur ma inna di topi ni tapian. Tusi hamu mangalangka, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Tubu ma inna tapincur di toru ni hajana. Sai tubu ma di lomo na busuk, jala boru na marroha. Sahat ma, sahat ma solu ma inna, sahat ma tu latean. Molo husantabi molo so, sahat ma molo panggabean, sahat tu parhorasan, tongtong di dongan tubu. On sada nami on mangido tu Amanta Debata. Anggiat ma Tuhanta na marsahat tondi, unang rap hamu nilai di ulos on. Alai pos roha nami, Tuhanta ma na manggomgom na mangalului ngolumuna di mulai sadari on sahat tu lelengna. Parmusik. Jadi, ra unang pola bolas balik tu hami sian Silahisabungan. Jadi dokkon do rohangku na huliat ma partingkian on tu punguan Silahisabungan, unang gabe na balik-balik ate. Jadi pasahat ma tu hami. Jadi mauliate ma di hamuna bere nami dohot ibebere nami. Gokhon siadopan, jujur siadopan. Di panggokhonmuna dohot di panjouonmuna, tarsongon on ma torop nami ate. Ndang na mangkurangi holong hami tu hamuna bere nami dohot ibebere nami di parsohot ni pahompu nami on. Alai boha ma baenon, tarsongon i do roha na diarahai i pe tangkas do diboto hamu. Tulang, songon on do partording ni ulaon ni pahompu on. Mauliate ma di Tuhan, sai keluarga na denggan ma pahompu nami on di jolonta, tarlumobi di jolo ni Tuhan. I do hatangku di Padalarang. Jadi di apala tingki on, ndang pola torop hami, ndang na mangkurangi holong, jala sisuruhon hamuna do. Alai tangiang ni nasida saluhutna, sai keluarga na denggan ma niombah pahompu nami on tu joloan ni ari on. Nang songon i hamuna na babuana, ditambai Tuhan antong kesehatan ate. Ai sadari on huboto marsae-sae do, alai holan laos on do pahompu niba on, pintor laho-laho mansincari do. Jadi las do roha, tamba do kesehatan di hamu bere. Ai gabe tong hita do, tulang songon on, nibu tulang songon on. Alai na martukar pikiran do i, asa umari mararang marhamulian ra pahompu nami on. Olo do gabe tamba di hosana. Alai sai ditambai Tuhan ma angka ganjang ni umur do, dilehon hahipason da, manang na tudia ma tong na alap, tong na parsaulian ate tu joloan on ate. Jadi di pahompu nami, di apala tingki on ro hami songon on punguan ni ompungmu Silahisabungan. Molo tung iboto ho ra, torop do punguan ni Silahisabungan. Alai marboa baenon ma ho inang da. Tangiang ni nasida ma, jala sahat do pasahat tangiang tona nami tu pahompu nami, asa gabe keluarga na denggan nasida di jolo ni masyarakat, tarlumobi di jolo ni Tuhan. I do nidok nasida, ari sahat tangga-tangga lorong i. Jadi angka tung songon i pe haroro nami, ndang na mangkurangi holong, dohot tu hamuna angka ianakhon nami dohot ompu nami. Jala tangiang nami tu Amanta na martua Debata antong, asa dohonon nami ma ari na marigin sian panggomgoman ma di toru. Badanmuna na so ra sirang, tondimuna marsigomgoman. I ma tangiang nami sian ompumuna ate. Asa dohonon nami ma tubuan laklak tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma ompu-ompungku na dua. Tubuan boru donganmuna ma i antong tu dolok ni Purbatua. Asa sahat-sahat ni jolo sahat tu bontean toru ni rondang ni bulan. Hupasahat hami antong ulos on sahat ma i antong tu panggabean jala tu parhorasan. Jala so di uli ni ulaon ni pahompu nami on. Tangkas do nangkin hubereng mangula-mangula di Padalarang i. Jala hudok do, bah, bodo habis adong pasal tu pahompu na rohangku. Mangula ma mangula, manang di kami padu-padu. Huida hami ompumuna antong, ulaonmuna antong sadari on. Tuhan Debata ma pangidoan nami, anggo na mamasu-masu. Baen ma sangkap pahompu, Tuhan ma na mandongani hita. Baen hamu ma na musik i, arba ma baen lagu. Jadi laos on ma di hamu na dongan sahuta nami ulos sian punguanta Silih Sabungan. I do ibaen na marpudi, manolopi na uli, manolopi na denggan ma on tu keluarga ni pahompu nami tu joloan on. Songon i ma.